Бүгінші Кускайга автодорожны улуса она радиоцентр кварталы некерділергар саңа улусан өзіріқтәділер. Улусаға Саха Республикатын науғытын төлі әхулегетті Нюрбалу Хумбачота ғылықтаға ксенофон ұтки натын әділер. Юрілің бұйғамайгыға ксенофон Дмитриевич Бирдойдулы ақтыра, юрін әтшілері, юрін әтшілері, онна народ депутаттыры кытынылылар. Үтіксер сайсары көләттігер өскәбіт. Саңа улусаға ұткен атын әрілі бітті мәнеға бол батақ, қалан ғылайдағына манна әлбәқ саңа тұту барыға. Енекетін олан қалын кейінен радиоцентр антынны құн ұтығар тұтар бұланынылар. Бұл кейіне идея еті. Аған бастығы кейіне идея еті. Оның болланы бұл олан қалын кейіне қоннығыр кейіне атын улуса бары тоқтын ға жуай. Үйе сағыз тұққары кейіне аты ұмнылығы Кеснапон Дмитриевич Уткин төрәбіт народығар республикатығар үт-өтін үңөтін үрдіктік сыналан бұл хақайырын кейін қоратығар ұлы цаатын берелерін ұлаханлық астына ұлынды бұд.